C'est noir dedans, depuis tout petit, depuis toujours, et pour tout le temps. C'est noir dedans. C'est pour ça que les enfants pleurent le soir dans leur lit, qu'ils ont peur des monstres. C'est parce qu'ils ont peur de leur noir dedans. C'est pour ça que les schizophrènes inventent leur hôte, leur monstre. C'est parce que c'est noir dedans. C'est pour ça qu'on s'invente des histoires. C'est pour ça que certains hommes tournent le plus vite possible sur eux-mêmes jusqu'à l'ivresse, ou qu'ils mâchent des plantes, ou qu'ils boivent des fruits pourris. C'est noir dedans, c'est vide et ça souffle. Il n'y a rien, comme l'espace à l'extérieur, entre les gens. On regarde, on scrute, on examine le noir et ça reste noir. Noir et vide dedans. C'est parce qu'ils ont peur de leur noir dedans. C'est pour ça qu'un homme aime une femme, qu'une mère aime son enfant. C'est pour oublier, pour lutter contre le noir dedans. C'est pour ça que des hommes parlent fort, hurlent, courent et travaillent, s'épuisent chaque soir. C'est parce que c'est vide et c'est noir dedans. C'est pour ça qu'on a appris à lire, à écrire et à compter, à souder et à conduire. C'est pour remplir le noir dedans. C'est pour ça qu'on court après un ballon, qu'on escalade une montagne, qu'on répertorie les papillons. C'est pour ça que des hommes ont inventé Dieu et les ampoules électriques. On construit des églises et des appartements. C'est parce que c'est noir dedans. Toujours vide et noir dedans. C'est pour ça que la plupart des hommes consacrent toute leur force à ne pas regarder dedans, ou à oublier ce qu'ils ont vu dedans, ou à essayer de se retenir de regarder dedans. C'est parce que c'est noir dedans. C'est vide et noir dedans. Ça fait peur dedans. C'est pour ça que les philosophes, que les scientifiques scientifisent, que les guerriers guerroient et que les pendus se pendent. C'est parce que c'est vide et noir dedans. On a beau éventrer des bêtes pour faire des cordes de violon avec leurs boyaux. On a beau fabriquer des fusées et planter des bulbes de jacinthe. On a beau réciter des poèmes et des incantations, ça reste noir dedans. On l'accepte ou pas, mais ça reste noir dedans. On vit avec son noir dedans. On naît, on grandit et on meurt avec son noir dedans. On l'aménage, on l'apprivoise, on le parfume, on le remplit, mais ça reste noir dedans.
ça reste noir dedans. Parce que c'était noir avant et ça sera noir après. Noir et vide. On traverse juste le noir dedans. Nos yeux sont des portes entre le noir dedans et le noir dehors. Notre peau est une feuille, une fine pellicule entre le noir dehors et le noir dedans. C'est pour ça que parfois, le vent souffle dedans, comme entre deux montagnes, et ça résonne, et c'est profond, et ça fait mal. C'est quand le noir dedans cogne contre le noir dehors. C'est pour ça que les gens se frottent et se caressent. Pour ça qu'ils se réveillent serrés comme deux cuillères. Qu'ils marchent pendant des heures, la nuit dans les rues sales pour payer des femmes. C'est quand le noir dehors vient cogner contre le noir dedans. On voudrait rester collé à l'autre pour effacer l'espace noir et profond qui nous sépare de l'autre. Et on voudrait rester collé à l'autre pour atténuer un peu le noir du dedans qui nous sépare de nous-mêmes, ou pour le partager, pour se le balancer d'un dedans à un dedans. Notre peau est fine, mordue par le noir du dedans, attaquée par le noir du dehors, mais impossible d'en venir à bout. On voudrait percer sa peau ou percer ses yeux, ouvrir le noir du dedans et faire entrer l'autre, la lumière de l'autre, la chaleur de l'autre, se remplir avec, remplir son noir dedans de la lumière de l'autre pour être plus fort, pour lutter contre le noir dehors. Mais c'est impossible. Le noir dedans ne se partage pas et le noir dehors est toujours là, même serré contre l'autre. Le noir dedans et le noir dehors ne se partagent pas. Et puis qui en voudrait du noir dedans de l'autre? Il a assez à faire avec le noir dehors et le noir dedans de soi. Il faut l'accepter. Le noir dedans de soi. Accepter de vivre avec. Sinon, comment vivre avec le noir dedans de l'autre? Comment aimer le noir dedans de l'autre si l'on n'aime pas le noir dedans de soi? Et sans l'autre près de son noir, il fait si noir. Et si l'on choisit de vivre tout court, c'est-à-dire de vivre entre tous ces noirs, entre tous ces vides, entre tous ces froids, si l'on choisit de vivre
entre le noir de l'autre, le noir dehors et le noir de soi. Alors il faut faire un enfant, planter des graines de noir, le consoler et lui raconter des histoires, lui apprendre qu'il n'y a pas de monstre, juste le noir dedans et puis le noir dehors, et la peau au milieu, et les yeux au milieu, et la tête au milieu de tout ce noir. Et que vivre, c'est ça.